Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ырӑ йӑла пур. Ҫулсерен вӗсем чи лайӑх 100 вӗренсе тухакана палӑртаҫҫӗ. Диплом илнӗ ятпа пултаруллӑ яш-кӗрӗме Михаил Игнатьев саламларӗ. Паянхи уява пуҫтарӑннисем пирки студентсен элити теме пулать. Чи маттур, чи тӑрӑшуллӑ та хастар студентсем мӗн вӗренме кӗнӗренпех хӑйсене лайӑх енчен ҫеҫ кӑтартнӑ. Вӗсем общество ӗҫӗнче, университет пурнӑҫӗнче, спортра, культурӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ, тӗрлӗ конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӗренӳ пирки те манман. Михаил Игнатьев ӗнерхи студентсене свидетельство тыттарнӑ май малашне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳ сунчӗ. Вӗренсе тухакансенчен чылайӑшӗ вара Чӑваш Республикинче хӑйӗн специальноҫӗпе ӗҫлеме вырнаҫасшӑн. Хам республикӑра та аслӑ шкул вӗренсе пӗтернисем валли, техникумсем вӗренсе пӗтернисем валли ӗҫ вырӑнӗсем пур. Лайӑх, нумай укҫа ӗҫлесе илмелле ӗҫ вырӑнӗсем те пур. Ҫавӑнпа чи лайӑх вӗреннисене, хӗрлӗ диплом илнисене ӗҫ вырӑнӗ республикӑрах тупса парасшӑн. Тухтӑрсем, экономистсем, инженерсемпе журналистсем. Кӑҫал университетран пысӑк квалификациллӗ 3000 яхӑн специалист вӗренсе тухать. Вӗсенчен кашнинех малашне пурнӑҫӑн ҫӗнӗ тапхӑрӗ, ҫӗнӗ ӗҫ, пысӑк тӗллевсем кӗтӗҫ. Аслӑ вӗрентӳ шкулӗ вара яланах вӗсен асӗнче юлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.